Connexion activée. Bienvenue dans Inside, l'émission qui prend son envol. Beyond the Cloud fait partie des nouveautés attendues de cette année chez Kiyun. Premier titre de la mangaka Nikke, il nous transporte dans un univers rafraîchissant et féerique. Plongé dans la ville jaune aux côtés du jeune Théo. Amateur de lecture et de monde fantastique, il travaille à l'atelier de réparation Shikuwa, jusqu'au jour où il rencontre Miya, une humaine ailée appartenant au monde des légendes, avec qui il va se lier d'amitié. Elle a perdu la mémoire et une de ses ailes. Théo fera alors tout pour lui venir en aide. Un récit onirique au dessin chaleureux, mettant en avant des valeurs telles que l'entraide, la persévérance, l'honnêteté et l'amitié. Nous avons donc rencontré cette jeune auteure prometteuse lors de sa venue à Japan Expo et pour sa première interview en France. ニッケと申します。今回ビヨンドザクラウドを書かせていただきました。よろしくお願いします。 Parlez-nous de la genèse de Beyond the Cloud. Comment est né ce titre? FF ゲームのファイナルファンタジーのシリーズが好きで、お兄ちゃんたちがFF10 をやってて、それのサントラだけ聴かせてもらってたんですけど、その中にある一曲がすごい好きで、それを聴きながらなんか工事の音とかなんか曇ってそうだなとか考えてて、この話ができました。 Que pouvez-vous nous dire sur les personnages et notamment sur le jeune Théo? ちくわバラックの面々は最初のそのジジが仕事ちっちゃい頃から働いてる場所で、ジジのことちっちゃい頃から見ててくれてて、すごい家族みたいな感じで、だからお姉さんにもなるしお母さんにもなるマリとか、お兄ちゃんのビンゴがジジにとってなんか家族でもあるし、その友達にもなってもらえるし、そういう人たちが見ててくれたらいいなと思って考えてました。親方はもうお父さんですね。 Théo adore lire et peut ainsi s'évader à travers ses lectures. Est-ce le cas pour vous aussi? でも物語はすごい小さい頃から好きで、もともとでも本っていうよりはそのジブリとかディズニーとかのアニメをよく見させてもらってて、本は多分ハリーポッターとかが一番最初かなで読んでて、もうすごい世界観に没頭して、うわいいなと思いながら読んでて、逃避してたんだろうか。でもすごいやっぱりジジみたいにいいなって思いながら、でも結局自分はもうこうだからどうしようもなかったのをジジにいろいろ実現してもらってる感じですね。 Justement, en parlant du studio Ghibli, l'univers et les valeurs défendues dans Beyond the Cloud ne sont pas sans rappeler les œuvres du célèbre studio. Certains titres vous ont-ils influencé? そうですね、ちっちゃい頃からジブリはすごい何回も録画したのをビデオで見てて、すごいセリフを覚えるぐらい何回も見てたんで、すごい影響はめっちゃ受けてると思います。ラピュタを一番最初に見させてもらって、そこの敵の艦隊が攻めてくるところとかのセリフ回しとかを覚えながら画面と一緒に喋ったりしてました。 On a cru comprendre que en plus de Final Fantasy, un autre univers de jeux vidéo vous a influencé. Qu'est-ce qui vous a tant plu chez Kingdom Hearts? 影響を受けてるのかな。キャラクターがすごい魅力的で、その世界観ももともとディズニーがすごい好きだったので、それとそのゲームの世界が融合してて、でお話もすごいちゃんと作られてて、それでお兄ちゃんたちが最初やってたんですけど、それが羨ましくて大学になってからやり始めたんですけど、それ影響は受けてますね。なんか髪の毛ツンツンした感じの男の子とかそういうのすごい好きだなって思いました。 En parlant du dessin, votre style graphique est expressif et chaleureux, avec une mise en couleur tout en poésie. On remarque également cette forte influence steampunk. Pourquoi ce choix? なんか昔からなんか細かい絵を描くのが好きで、よく電車が大学までの通学距離が
電車で2時間ぐらいかかったんですけど、その間によくボールペンでノート出してちょこちょこ書きながら行ってたんですけど、その時とかによくなんか歯車を書いてて、でそれがこうギュッとして1個になってるみたいなのがすごい好きで、その時はまだスチームパンクっていうジャンルがあるのを知らなくて、その後なんか日本でいろいろスチームパンクの本がいっぱい出てきて、それを知ってちゃんと見て、あ、すごい好きだなと思って、なんかよく絵に描くようになりましたね。Pour marquer la sortie de Beyond the Cloud, un magnifique court-métrage de quelques minutes a été réalisé par le studio Gonzo. Serait-ce le début d'un long métrage? 最初作ってもらったのを見た時、最初に絵コンテを私が描いた三面図からキャラを起こしてもらって、でコンテを見せてもらって、なんかすごい信じられないみたいな気持ちで見てて、出来上がったものもすごい最後クジラが出てくるところとかすごいかっこよくなってて、すごい感激しました。もし長編なることがあったらそれは嬉しいな。Avez-vous déjà une idée de l'évolution de vos personnages et de la fin de l'histoire? ストーリーの全体的な流れも最後も決まってはいるんですけれども、なんか考えながら結構寄り道したりちょっと変わったりなんかしてますね。Et maintenant, place au test inside. Théo étant fan de lecture, il attend son prochain livre à lire pour s'évader. Votre mission sera donc de dessiner la couverture de la prochaine histoire fantastique de nos jeunes héros. C'est à vous. Une magnifique couverture qui nous laisse imaginer une très belle aventure. Bon, c'est pas tout ça, mais on a une aile à réparer et un monde onirique à découvrir. On vous dit donc à une prochaine dans Inside.